cad é tá mo shomra go shomra a shuidin tí a lor a grud egin is na bésagam cad é inu go bhaim é ní hén stán ráine an plúr garav daun na an plúr mín bán cé go dógam am achid is go gudim sa bhaoiad is go ninim builín a bháin ní hén leabhar a bhí sa léabhar más buan machine is a leagas bhuaim cé go seasaím ag na sealfana is go bhíochm títhe is go déim ar mochlúne ar an uair lár ní hén ochir a bhí bhuaimí ní rástal amach ní rágas éanaí ar siúl cé go bhfuil am ó